Sudapa Wimbakara Satua Bali, galah kaaturang. Tuh, Man, nitip aja yang mana? Apa itu? Ya, ini anu peserta. Hah? Nén suud. Eh, bemuntu kejap nih sing suud. Bo suud, jag. Sing suud nih. Dadi sing kéto, jag. Tuh. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring ugrawakia, ya, siap, siap, siap. Prasida ngejang galah ring titiang, titiang jagi ngaturang pawarah-warah majeng ring pamilet wimbakara masatua krama istri. Sadurungnyané, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi narapan antuk pangastungkara Om Swastiastu. Nggih, majeng ring dané pabekel, PJ pabekel sané wangiang titiang, maka taler dané désa adat, désa adat Sedang, sané wangiang titiang taler, angga manggala, taler pamilet sareng sami, Bulan Bahasa Bali, niki ring Désa Sedang, sané tresna titiang. Titiang rumasa bagia pisan, majeng ring kelima pamilet puniki sampun tampil becik-becik pisan, nggih. Tepuk tangan nuwun, nggih, majeng ring pamilet sareng sami. Titiang niki, niki pastika sampun biasa niki mabebaosan ring arep anak liu, wénten sané dados guru, nggih. Tiang nika, wénten dados sané dados pembina, sampun biasa membina, nika awinan sampun becik penampilannya ritatkala masatua Bali. Sakéwanten, ring kapungkuran niki, bénjang lantur, tiang nunas mangda wénten pembinaan, nggih, pembinaan mangda punapi sané patut ring tetikesan masatua, ring tetikesan wimbakara masatua Bali, mangda tatas kauningin. Sadurung nglaksanayang wimbakara, patut kalaksanayang pembinaan dumun. Nggih. Wénten indik evaluasi saking titiang niki ring keutuhan materi. Tiang nunas mangda satua druéné mangda puput nika. Sakéwanten sampunang galahné ngantos kirang 10 menit utawi nglintang saking 10 menit. Riantukan yéning galah nggih titiang patokan puniki, pamilet sareng sami wénten kirang saking 10 menit, wénten taler sané nglintang utawi lewat 15 menit nika miwah antuk nentuang jayanti. Raris iwau wénten ring materi nika titiang berpikir sareng semeton titiang panuréksa niki wénten sané makteang satua I Belog niki. Nah, nika becik-becikan dalam yéning di naskah wénten kasurat nika, ngiring pinah-pinah jani I Belog ngaba pipis 100 tali, ia meli bébék aji 12 tali. Nah, buin 700 tali nika ija ngerah. Napi ké ngebon sareng dagang, napi-napi gitu. Nah, nika ngiring pinah-pinah ring materi utamanya nggih. Yéning wénten naskah sakambil saking Google utawi wénten nak memang nika saking semeton durus wacén pun becik-becik kan. Raris ring sajeroning wiraga utawi tetikesan masatua. Tetikesan masatua nika punapi wau, menék ka panggung, ka arep panggung nika patut hormat dumun sareng sang miarsayang, sareng sang panuréksa nika hormat, makenyem, niki sané patut penting pisan. Set mic niki nggih, mangda ten yén ibu tegeh, pang ten bes énék miké. Nika patut set dumun puniki. Nika salah satu untuk menghilangkan rasa grogi, nggih. Raris ring uncaran Om Swastiastu, mangda wénten perbedaan utawi pabinayan sareng wimbakara mabebaosan formal, diantukan masatua niki lebih kepada menyentuh kepada masyarakat, anak-anak, nggih, menengah ke bawah nika. Matios sareng ritatkala nguncarang salam sareng lomba pidarta. Yéning nguncarang Om Swastiastu, nika dados dengan gaya yang santai. Om Swastiastu. Ampunang, Om Swastiastu. Nggih. Raris ring pamahbah dados daging peparikan. Nah, nika napi kawastan peparikan malih jebos, atur titiang contohnyané ring ungkur, nggih. Dihapus tuh, chat-chat tuh. Peparikan nika dados. Chat-chat apa? Mak Zoom. Raris mangkin nincap ka wirama. Wirama nika napi? Vokal, olah vokal. Dihapus nih. Nah, olah vokal nika mangda kaicén bayu ritatkala masatua punika. Lan sampunang nganggén suara asli, ya sida antuk masuk suara puniki ke pangkal tenggorokan, nggih. Ada katuturan satua Sang Lanjana. Nah, itu wasta nganggén suara vokal dalam. Nika lebih berwibawa, lebih mataksu. Yéning masatua juga, nggih. Raris dados dagingin gending. Sakéwanten mangda tatas gending punika, mangda patut becik kauningin, nggih. Yéning madaging pupuh mangda pada lingsané patut kauningin, yéning madaging gending rerita tersendiri, raga padidi nika mangda becik nika suara. Ampunang gending ané wau uningin ampun kagenahang ring satua nika dadosnya agak ten masuk ring daging satua. Énten. Nah, sané mangkin ring anggah ungguhing basa. Anggah ungguhing basa ring pamahbah durus nganggén basa alus dados. Sakéwanten yén ampun masuk ring daging satua, becikang satua punika madaging dialog sareng Ida Anaké Agung napi nénten, yéning nénten, becikang nganggén basa kepara, basa biasa keseharian, basa Bali keseharian. Santukan wau wénten sané ngraosang, lantas I Cicing ngajak I Kambing sareng kalih. Nah, nika yén buron ten dados sambatang ban bahasa alus. Patutnyané, lantas koné jani I Kambing tekén I Cicing ajaka dadua. Nika. Raris wénten taler kacaritayang mangkin, nika sepatutnya kacaritayang jani. Nika wénten taler ring daging satua, kruna-kruna atau kata-kata dalam bahasa Indonesia nika diucapkan. Sekadi tema, nika sepatutnya uteng, berpikir, nika makeneh nggih. Terus nika lantas. Nah, nika beberapa bahasa Indonesia. Raris ring piteket. Piteket patut uning dumun punapi nika lengkarané sané patut, nggih. Karo wau wénten sané nyambatang basa Kawi nika. Sepatutnya nika ala ulah, ala tinemu. Ayu tinadi, ayu pinanggih, kan? Nah, cening, yén jelé solah ceningé, sinah jelé lakar tepukin. Kéto masih cening, yén luung solah ceningé, rahayu lakar tepukin. Dan piteketnya raris, ring piteket, yén dados titiang nunas. Ring piteket, sira ya ngamolihang jayanti malih jebos ring warsa sané jagi rauh dados duta Désa Sendang ka kabupatén. Ring piteket titiang nunas mangda wénten nyamatang ring unteng patitis utawi témané punika. Nah, sakadi mangkin kan témanya Jagat Kerti. Durus daging kidik nika satu kalimat utawi satu lengkara. Nah, cening, da engsap cening ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa malarapan antuk Jagat Kerti, Jagra Hasta Semesta. Nggih, daging témanya. Menawi warsa sané jagi rauh, tahun yang akan datang berbeda témanya. Mari kaitkan dengan téma punika. Nggih. Raris incang mangkin ring pengkarakteran utawi wirasa. Yén wirasa wénten wau sané nyatuang I Belog. Nah, I Belog éngkén karakter nak belog nika. Nah, ampunang yén dadi belog tetep biasa mau nggih. I Belog pang belog mau. Upami dadi belog mémé, mémé, mémé. Men ijo cang jani meli bébék, Mé. Nah, gerakannya pun mengikuti nika nggih, pang sakadi nak belog. Nggih, ampunang dadi belog, kala sebeng nu dadi nak dueg. Nika. Nggih, mangkin atur titiang napi contoh peparikan punika nggih. Sakadi puniki. Peparikan nika patut sakadi pantun daging ring pamahbah dados. Umpami, meli tali ka pameregan. Ten nak nonton nggih. Meli tali ka pameregan. Becik. Sautin nak ko, semangat. Becik. Basa bawang, misi isén lan baas. Kan pun becik. Ngiring ngajegang basa Bali. Santukan Désa Sendang, bulan basa Balinyané ten wénten mapas. Nggih, tepuk tangan dulu. Nggih, punika contoh peparikan. Raris ngiring yén wénten malih, napi wastané jagi katincapang. Yén ring warsa selanturnyané wénten pembinaan, umpamanyané ring Masatua Krama Istri, terus juga ngiring lembaga sareng-sareng. Sareng penyuluh druéné niki dados. Pak tiang dot masatua. Pak Nyoman Adi, niki tiang dot masatua né beneh, punapi? Terus kontak ragané nggih. Nah, ragané wénten ring kantor désa. Sabran rahina. Nggih, punika manten saking titiang pinaka ngangganing angga panuréksa Wimbakara Masatua Krama Istri. Yén wénten iwang antuk titiang. Atur sinampura ampunang resepang ring ati. Putah titiang tu parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.